You dey craze. You never know. My property, guys, inside your house, my property. But my property, you want my property in your house. You dey craze. You never know. My property, guys, inside your house, my property. Go kill yourself. Shut up, that one. Go kill yourself. Shut up, that one. Shut up, shut up, shut up. My own property. Leave me now. What? You dey craze. You dey craze. You dey craze. Me, our men come down. Since no, they no need peace. They are not giving am peace. They are not giving am peace. Go kill yourself. Shut up, that one. Shut up, shut up, shut up. Mẹtia, ẹgughẹ I do mu wẹ mudia vbe emwa o. Ọkpa nọ vbene ọ ye mwẹ ekhọe ẹre ne ọ ye unu wa khama mwẹ wẹẹ, I ru ẹmwẹ ruẹ, ẹmwẹ ruẹ ye ẹguae. Sẹ ya fe, I ru wẹ I wa zẹ vbe ọvbokhan mwẹ. Ghe, Mẹtia, u na wa ku yọ. Agbọn ma wẹ nẹ, ke uwẹ kevbe ibiẹ agbọn ma wa hia nẹ. Odẹ wo, emwi ọyunnuan ẹre khian gha ru unu, u mu egbe ne I ya dẹlẹ emwi hia fẹ ne ọ rhunmwuda agbọn na nọ. Ne okaro ne ọ rrọọ, I do kẹ ẹvbo unu. U do aro vbe a leke ne okaro ne ọ suẹn a fi okẹ ẹvbo vbe ẹvbo na. U wa khian vbe a park, irẹn ghi ba uwa kherhe, u wa mu ẹre ba diọn wẹ, emwi gha ruẹ, a ye police mu, a ye olakpa ya mu diọn wẹ. U la ghẹ, ọmwa ni mwẹ unu, te ọ ye ẹwu, ọ na vbe yi isokoto ba ẹre, ne u kue yọ la. Samẹde, wẹ dẹ okẹ ẹvbo ne uwẹ. Mẹ ma need ẹre. Ibata ẹmwẹ size. Ya kpe mwẹ, ọre mẹ ta iwe ne kẹ. Kẹ na, I ma ye unu dẹlẹ egbe ne uwẹ mudia. I ma wẹ mẹ wẹ, wẹ ne I ta na. A wu wẹ ọkpa I wa dekẹe vbe ẹvbo na, emwi ne I khian ya wẹ ru. Emwi ne I ya wẹ ru. Ẹn. Ọdẹ. Emwi ne I ya dẹlẹ egbe uwẹ. Mẹ vbe ọghe ne u na khian ọma nẹ na ghẹ wa vbe kue yọ. Unu ye mwẹ ya die vbe ọsukpin sẹ. Ọ gbuẹ vbe mobọ wa tama na ne ọ ma na kue wa bun vbe isan khia. Ma na kue ijọkikọ vbe bun ẹvbo na ne ya gualọ vbe. Wa settle down, wa. Down, mama. Oh, no, my brother. Yo, be like say you just dey stress up today. I make call you, 'cause mo just still talk small thing. I take call you. How far? We don do burial, we don round up. And the burial now, thank God it was successful. And for una side, for that side, for Enugu, you know say your mom dey that side. And the way I dey look am now, your mom, papa, you know say dem don dey share their land. So, e be dey my mind make you go start to dey follow dem dey fight for land. If na one or two, make you still get for that side. You understand? You know say normally, normal, normal, you no get anything for this side. Make e no come be like say grown up man, you come life, you know, you come get one thing. You come be like say you come life come stupid. You understand? So this one now, na my own. You know say this one now, person no follow person share, follow me share this one. Cocoa, you no dey follow person share that one. You understand? That land, no follow person share that one. So this room for here now, I for say, okay, make I give you one room for here. Na be the store wey you dey stay so. But this store, the Calabar people, they say they wan come rent am. They wan dey sell this tiko and all for here. And if I observe money wey go dey come out for here, There's no how we no dey reach 30,000 a month. Observe am, you, if na you o, me you see observe am, say if na you get this house. So imagine 3,000 times 12. Na money be that one o, and na only that store na me be give me dey stay. So make you go your village, you understand, for your mama side, and make you go start your life. Ah, say me I tell you. I no understand wetin you dey try talk about. You dey drive me for my papa house again. No, no dey talk your papa house, my brother. You suppose dey happy say yes, your brother, your senior brother pikin dey with you. You even dey around. At least I suppose be your privilege. You dey happy. See my senior brother pikin o, see my senior brother. Which one you come dey tell me say I no get anything for there, I no do anything for there? I no understand. I no say I no dey happy. E no be bad thing say person brother pikin come dey greet person. You fit come dey greet me, still spend a week, still comot. Even the day when you come that day, when dem carry you come say na my brother born you, we no happy. We happy, we still accept. We no say we no accept. But me dey tell you now say the way dem take dey do am for Benin here, say you na grand pikin, you no get say for. My brother, you be my uncle, you understand? So, na him na. You too fast forward. I never follow you drag anything. I never. You no fit still follow me drag am. Wetin me dey tell you now? No, your statement now, e be like say you come dey drive me, make me dey go, make me dey go. I no say make you go. I say anything you take see chance. If you don see chance, you go comot, or if you no get transport, I fit give you. Abi you no know na side again? I go put you for park, you go go. Uncle, thank God say you say I be your uncle. Dem dey come dey greet uncle, you go bring wine, bring hot. Use am pray for you, you still go. See juju wey we dey, ma wẹ, but ma wa nẹgbẹ ni. Na me now come dey pray for you. So if you see chance, go, yeah, because you no suppose make you, as you big now, you come just stupid o. You no get for here, you no get for that side. Na the advice I dey o. My happiness be say I dey my papa compound and I dey my papa house. So only that one dey matter, okay. Your papa don die o. Even if he die, even if he die, even if he die. But this your papa compound wey you dey talk about so, no be your papa build am o. Na my papa, na him build am o. Uncle, you too dey fast forward. Uncle, you too fast forward. Aye. I never come tell you say na so dem write name put, say na my papa name dem write put. The store. What about the store wey I wan put for rent? Na those one me dey talk. Uncle, abeg, if time don reach, we talk this matter. Never reach. If time don reach when you take comot, let me know because. Thank you. Osayi nọ sẹ mwẹ, wẹ sẹ dia na. Ugbo mẹ vbe miẹn wẹ dẹ, na wẹ ne I vbe do tọ wẹ ni. Ẹmwata ne uwa hia kakabọ, u ya ẹre. Emwi te a gualọ wẹ ba egbe. Wa khama Osa mẹ de ne ọ rhan obọ rinmwian kun rre. Wa khama ẹn ne ọ rhan obọ rinmwian kun rre. Kugba kẹghẹ ne uwa ya miẹn mwẹ, ọ wa miẹn mwẹ odẹ. I wẹ mwẹ wẹ, I wẹ mwẹ wẹ, I wẹ mwẹ wẹ. Ọmwa ni rẹn wẹ mwẹ nọ nian, mẹ nọ I ma wẹ mwẹ. Ha? Wẹ wa ta wẹ ne iran khama Osa mẹ de ne ọ rhan obọ rinmwian kun rre. Imẹ khian te khama uwẹ, ma bẹghe obọ Osa mẹ de vbe ẹkpo uwẹ. Emwi ne ọ khẹke nọ nian, okpia i bẹghe okhuo siọn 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 vbene uwẹ ye na. Ọ ma na ghi wẹ mwẹ, de emwi ne ọ khin wẹ mwẹ? Vbe wa nọ mwẹ ọta, ya khama ruẹ wẹ ne u rhie ẹre nẹ ta yi, rhunmwuda ẹ i tu kherhe yọ kherhe yọ, wa ghẹ na, a khian ma yọ, khian ma yọ. Vbene uwa vbe miẹn okpia ne ọ wẹ mwẹ ruẹ na, da yi, rhie ẹre nẹ ne ọ ta yi. Osa Inọsẹ, emwi na ọ ma khẹ mwẹ wẹ, ọ ma khẹ mwẹ wẹ yeye. Osa mẹ de ne ukpọn ma gba ẹkun, ọ ma gbọn ni hia. Ghẹ, I khama, ọ gha Osa mẹ de ọkpa ghi kẹ vbe ẹvbo na, ovbi iye, ya ziengbe, ya ziengbe. Ẹgbẹe mwẹ Osa mẹ de mẹ hia, Osanobua wa emwi dan. Ha! Ẹ i ta vberriọ, ẹ i ta vberriọ, emọ ẹtin iran ne ọ sẹ mwẹ, ẹ i ta vberriọ. I yayi uwu ta ẹban wẹ ọna ma khe emwi mwẹ. Uhunmwu eke ne imẹ ya ghe, odaro, ẹ i mẹ ya ghe, rhunmwuda ẹ i te ima kherhe khian, egbe khian ma yọ khian, emọ ẹtin iran ne ọ sẹ mwẹ. Ghe ẹmwẹ ne u ta. Ọse mwẹ la wo, wọ ni sẹ. I ma rhie isi otiẹn. Ya rhie isi otiẹn. Otiẹn, mẹ otiẹn. Osa mẹ de do mi vbe ẹdẹ. Ya rhie isi otiẹn. Otiẹn, otiẹn mẹ otiẹn yan wa gẹ mwẹ na. Ukpa nọ gia rhie isi otiẹn. Gia, khian nu sẹ Osa mẹ de, Osa mẹ de wa gbọnọ a. Obinna. Hey, hey. I will call you. Eh? The reason why we call you, na him be. Ekherhe kherhe wẹ a ya zẹ ebo na broke ekherhe kherhe. Ọ wẹ do kherhe kherhe ni. Ẹhẹn. Ọ kherhe kherhe. Emwi ne ima wa tie wẹ ba tẹmwẹ. Ọe. Okuo ne uwa suẹn na, ọ mwẹ vbene ọ ye. Ẹmwẹ uwọ. Erha uwẹ ne ọ te ima ke kpa rria owa. Ọ tama imẹ ne okuo ne ọ gha rre ẹmwẹ uwẹ, wẹ ọ ghi ye uwẹ, uwẹ kpa. A mu ẹko ẹre na, obi na vbe ọ viọ asu ye, ọ kpa ya khian. Ọmwa na nian. Uwẹ ẹgbẹ na, wa wẹ emwi sẹ vbe ẹbo, ne u do ke emwa mu emianmwẹ a rrie ẹvbo iyuẹ ne u ya wu vbe odọ. Sickness. Ukpa nian. Imọto ne ọ mu uwẹ rre, ọ kẹ nian, ọ ma he werriegbe vbe viọ ekhan ne ọ viọ ọkpa. Ne ọ wa la ni. Ne u la ọ. Number one passenger. Ọna. Yeah, uncle, you know say you are member of this family. I want to treat like this. Akankan. Ni ẹ ta nọ ma họn. De a tẹ mwẹ ẹgbẹ na, u ovbi ẹgbẹ na, erha ke wa wọ wa, ọ rre evba rrie vbe ọtẹ. Ma vbe ta wẹ that vbene I ya yu efian last night vbe gbe imoto, vbe ẹghẹ ne a dọlọ imoto yi vbe Enugu. Ẹhẹn, u ma ye, imẹ na, isi ne ovbi ọkhọ yi wu rre, ne ovbi ọkhọ wu, iran wu yi. I wẹ ne I khama ruẹ. Wa mu eve a rrie owa. Vbene ọ ma na kpa, eve go go with you. Eve, ọvbokhan. Wetin you do? Eve, wẹ na tie eve ọvbokhan. Ọtẹn mwẹ. Vba si eti eve vbe ebo yi. Na miẹn eke na ye. Ẹ gie a zẹdẹ fi ẹwe rriẹ, khama ẹn wẹ bring Bro Cross. You go carry bring Bro Cross go Enugu. Returning home and return. Eve. Ma gu ẹguan ne wa gu ọdunmwudunmwu odo, u ma gu ọdunmwudunmwu otọ kan. Ọna ẹmwẹ ke ne ọ na du ọna, ovbi ẹgbẹn. A, unu wẹ rran ye otọ na nian igbo, eke ne igho ye, eke ne igho ye, eke ne igho ye, eke ne igho ye. Ovbi igbo gha miẹn o, ọ ke igho bibi na. Ye, go, there no be your village o. Wey you just go ulo motor for Ikpoba, make e just return you straight. You are not from this family again. If ulo no go fit reach am, go God style. Or nọkpa ni nọ rre adakpakpa vava. Wẹ na lẹ nene mi wa te nọ mu ivie school ye vbe iran ni vbe odọ. Which one you enter come, go follow that one go. I uncle well. Then you fit go nu gbe egbe arẹgba. Wa wẹ mi sẹ vbe ebo, le emwa ne uwa kpa. Ọ he gu ẹtu ọkhan na. Ọ ya rhie emwi ni guẹ. Ẹ fi ẹre o, ẹ yobọ ye rre fẹ gbe. Ẹ ọ ka gbẹdẹ ọkhuọn mi gbe ne na do. Wa khian. Kọ egbọ die, u do a gu ọmotọ eje do a sinmwi emwi. Iri Igbo dia. Igbo. Ẹ o. Igbo. Iye Osanobua. Uwa ere, u ma gbe na miẹn wẹ yi, iwinna ukhu wa muẹn. Erha, erha, ọ ghi gue pa guan vbe ẹdẹrriọ. Ọ wẹ that iran ya dọlọ imoto yi vbe ọghe Amechi, vbe isi mechanic. Ọ na dekun ye. Ẹ na dekun ye. A wẹ te wa gue guan kherhe zẹ vbe igho, wẹ erha gha mwẹ igho kherhe. A wẹ iye na wa rhie ẹre vbe egbe imoto, ọ i wa gbọn ye ẹgbẹ. Ọ ye vbe so eko susu. Ẹ mi ya ta. Ọmọ, a tama ẹre, ọmọ na ghi họn, obuwẹn nọ. Why these people dey treat me like this? My own family elders dey treat me like this. Abi my mother carry me come the wrong family? No, no, no. My mother no fit do me like that. These people suppose dey happy say dem even see me say I come greet them. But dem come dey turn everything upside down for me. Why? Okay. Dem dey feel say na because property carry me come. And dem no know say I no even think anything like that. I just come to stay with my family. I just come to enjoy my family. But now, see wetin dem dey think. Dem dey turn everything upside down for me. Okay. Anyhow dem want am. We go see as e go. Iye. How are you? You dey here? Eh, na the elders na call me. The Ọkaegbe. They say you come complain to them say about Uku. You go complain say make dem come share Uku. Say you don, Uku don reach when dem go take share am. Na I say make I come ask you. Even if person wan talk about Uku or no Uku, na Omiwu dey talk am, abi na grandson dey talk am? Na that one be question wey I wan ask you. Rhunmwuda, ọ wẹ ya wẹ gbeghe, a ya bo yẹn nẹ do. Na that one me ask you. For una side for Igbo, dem dey do am like that? That one na question. Which one be una side for Igbo? I no understand. For una side for Igbo, na grandchildren na dey I wan ask you question. Wetin be my surname? Your surname? Yes. You say na Ovia. My surname na Oviasuyi, abi? Eh, you say na Oviasuyi. Na my grandfather house be this. Are you sure? Na my grandfather compound be this. This one? Na my father house be this. This very one? Na my father compound be this. Oh. See, ma tell you in case you no know, eh. E no get when I take reason say I go meet Egbe or this. I want to say, the guy take dey even dey do your own thinking. Bros, I only go complain to them because the way they take share this thing or the way they take want take maltreat me for wetin rightfully belongs to me. Yo. That's why I say never. Rightfully. I wan know where I belong to. Eh, na Igbo land you belong to now. Dem no fit bend my hand go back. They oppress me. No now. No now. Why no sabi motor for this Benin? Eh? Wait, I wan ask you question. Wetin be your name? Talk now. Wetin be your name? In case you no know. In case you no know. Your name o. My name na Obinna Osasume. Wait. Oviasuyi. Shut up. Remove Osasume for this. Wetin be your own name? My name na Obinna Osasume Oviasuyi. Wetin be your papa, eh? Mama name? Papa wey born your mama, wetin dem call am? Ah, wherever you are, you belong to Igbo land. This thing too hard for you to just believe say you be Igbo. You belong from the capital of Igbo. Mama, here na, carry me go. Okay, you be Benin. Carry me go. Carry me go. Gazedo my gbe, Vogie. Vogie. You see nia? U ma ti zẹ do nia. At last, uwẹ ovbi Ẹdo hin. You are a stupid person. Come here, I tell you. You know where you belong o. Just go and suffer and keep yourself where you belong. Eh? U sẹtin do a ọtẹn mwẹ ne u a zẹ ebo ebo. Ẹdo egba vbe unu, u gua zẹ Ẹdo, my brother. Eh? Rhunmwuda wẹ nian, ebo I ma ka like ẹre. Rhunmwuda wẹ na te I zẹ ebo. Keni irẹn, keni irẹn, ne I ma rẹn, te I ghi zẹ ebo rhunmwuda wẹ. And you come still get mind dey talk say you be my brother. You are stupid. You are very, very mad. Ma zẹ ebo vbe ẹgbẹ. You are very, very mad. You say? Ma gban, my brother. A ma gban ni mẹ. Yes. Yeah, but what belongs to me belongs to me. What belongs to me belongs to me. Belongs to you. Guy, this is my property. And you and those called Avegbe, Avegbe, you people cannot connive against me ever for this house. Thank God say na your properties. On your side, what will tell you, your properties are what here. Me, I want to tell you now. From now till tomorrow, go and be fighting for your properties. Me, I'm fighting for my uku. When time come, when time come, a rhie ẹguae ọba, a na rhie ẹguae ọmọnọba, a na rhie ẹguae enogie. If you say you dey fight for properties, yes, me go tell you say me dey fight for uku. My brother, this is my properties. This is my uku. It's my properties. This is my uku. It's my uku as well. It's my, uku is my uku. Uku, ami uku ni uku. If it is your uku, uku imẹ nọ, uku ọwẹ nọ. Ya bet. Wa gbẹ o. Wa bọ hẹn, ọmọ, ọmọ. Ẹmwẹ ghi ẹmwẹ na i si tan gbe. Enọ wa wẹ i vbe khin vbe ẹgbẹ na. Ma ya rẹn wẹ erha ima rre owa ghẹ Ọkaegbe, egbe si ọghe obo odọ. Ẹyin do bi ọghẹ te do ta ẹmwẹ na nọ na, I do gi ima. Ọ rẹn wẹ ma khian khian irẹn na bu. Wa gu ya guan, baba. A rre nẹ. Italẹ mwẹ rrọọ. Ọ wẹ a zurho nẹ, a lẹ ne khuẹ. Ma zurho nẹ, a i vbe lẹ ne khuẹ. Awa. Emwi ọkpa nọ rre evba, deghẹ ne egbe na si ogie obo ne ọ dekan mwẹ Ọkaegbe. Ẹyẹn tobọ ẹ te do tae. Afian erriọ. Hàn? Imẹ ghọghọ yi vbọ wẹ iran na mwẹ ẹwaẹn, do ya khama ima nẹgbẹ wẹ, ye enu unu re ghẹ ọlọ. Ọlọ ni sa kpakọ a. Ma nẹgbẹ ma ma sian yọ vberriọ a. Ma gha ta vbene ọ khẹke. Ọtẹn ima ne ọ diọn viọ asu yi, do ye egbe yi. Ọma, wẹ vbo ye Obinna? Igban. Vbe iran wa kpoma kpoma yi na ghẹ, Obinna. Ehu si ẹre, a mu ọvbokhan mu ohu ne ọ muẹn. Si ẹre. Obinna, Ẹdo ghẹ te wẹ ne I ya te emwi na na nian. Sokpan wa isi ye eso, ohiẹn rhiẹnrhiẹn vbe eke na na bu ẹre, vbe eke ne a na ye ọhọn. Ọ wẹ irẹn ma rẹn emwi eso ne iran ta vbe uwu evba, ọ khian ya mwẹ ye ebo gbe ẹre ua. Obinna, you be eye, eye. Grandchildren. Ọmọ na lọ. Igban na ọ miẹn uwu. Yes, children. Ọ miẹn uwu. Na wa rẹn ye ọ miẹn uwu, ọ miẹn kia ọghe ọtẹn ima ne ọ rhie wa ghe ọ viọ asu yi. See, grandchildren no get right to dey follow Omiwu dey drag ukhu. Awa. Awa e, eyọkun. Eye ni right ne u ya lele Omiwu sinmwi ukhu. For that, no follow am drag the ukhu again. Comot your hand, no be your own. For that property. The property, na him papa get am. If you wan talk am now, say you wan talk it, you go say na your grandpapa. No be your viasui. Na him bear you for that family. Ama mi na bi o emu ẹkọ ẹri ẹgbẹ. Eni a ye khama wẹ ọtẹn vbe igban. Wa ya. Ifuẹ unu mwẹ. Osanobua ne ọ deba wẹ. Isẹ. Ọna sẹ na na gbọmwa wa. De mwẹ sẹ ne vbene ovbi igbo na do a gu ẹse mwẹ khun na, u mu gie emwi ne khọn, sokpan ma mwẹ na igbe. Si ẹkẹ zẹ kua ẹn. Emwi khian sunu ma gberra otọ ni. Deghẹ u na mu ye khian mu ugbo, u fian nẹ vbọ ne ọ ya mu ugbo. Ẹkhuẹ ye owa rre o. Ẹkhuẹ o. Iran baba, mẹ ye vberriọ. Sokpan a gu itie ẹgbọ tie. Wọ́n ràn. Vbọrriẹ. Erriọ uyinmwẹ ẹsẹ, ẹmwẹ ọ ma rhuọn ọkpa ne ọ mwẹ ọghọ, ne ọ rhie ọghọ na. Ọhọ nẹ, u fi otọ nẹ, u vbe khama ẹn wẹẹ, u ma ya nẹ, ne I zẹ gha khẹ vbe ẹgbẹe vẹ, wẹ vbene ọ khian emwa gbẹn. Wa na ghi khin vbene ọ ye zudu zudu, rhunmwuda ọ fian zudu gbe. A i gbẹn ne ogirigan, gbẹn ne osun. Ẹ nọ, wẹ i ghẹ te wẹ ma i sẹ ne u ya ye obọ ruẹ dizigha, wa rhie abudu. Do yo lakpa muẹn. Vbene ọ mu ima ne gbe a rrie. Ọ i ke ima ne gbe a vbe do họn ẹmwẹ lakpa vbene ima ne gbe tae. Ọ i ke ke ma gbe ẹsọ vbe abudu. Ọ rẹn kene egbe na si ẹkua. A si ẹkẹ ọkhua ẹnẹ. Ọtẹn mwẹ. Wọn. Eni oni rhie ba ni ta na. Vbene ọ guan egbe si ima ẹghẹ ọvbokhan na ghe obi na na. Wọn vbe igbo wọn vbene a si mwẹ otọ ẹ. Ma viọ obọ ọvbokhan na ya ba. Awẹ sokpan ọkpa ne a ke suẹn awọ ni. Ẹgiẹgiẹ rhie vbe otọ na unu, ọ gha ka yo lakpa muẹn na, I guọ yi ọkpa. Ọ i miẹn uhunmwu ke eghanre, ẹ i winna otọ ghi ye. Ọ viọ asu yo ye. Oye. Mẹ a ladian. Mẹ dọ gba. Ẹ vbe mi nọ. I wa gbe, I ma ni gbe wa. Ẹ vbe mi o. Vbene ma ta erriọ ye. Erha na viọ asu ye. Uyi tẹ mwẹ na. Ya gha wọ ya. Jesu bẹ wẹ. Ọ miẹn mwẹ tama. Bọe, a khian obi na wẹ. Ọkhua khu ghe dia, ọkhua khu ghe dia, ọkhua khu ghe dia. Mẹ na ọghọ miẹn mwẹ ta. Ọghe mwẹ vbene wẹ wọ wa nọ so biebi, ọ mu ẹkpa. Brother, come, madam. I never tell you say make you use this compound to avoid me. Eh? Oh, I never tell you say make you no use this kitchen again. In fact, anything wey dey this house, any single pin, make you touch am again. I don't understand. Wetin dey do so? Ẹ ti a levba ẹre. Ẹ, uwẹ khian khẹ mẹ ne imẹ levba ẹre vbe owa owa mẹ a? Ẹ o, ne imẹ ghẹ wẹ rhọkpa owa owa mẹ, wẹ ta. Imẹ bonu zẹ o. Okay. Okay. Ije, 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 ije. Madam. Agbọtọ. Madam. Ije mẹ. Madam, I don't want una o. Ah. I want one. Ah. I want one. Igba! Ije! Igba! Ije! Igba ni Uke, a mu ẹre kua, na mi kpọlọ mama. A mu ẹre kua, iye mwẹ. Ọmọ, then you gbe na kua na. Dice, dice are ready for the war. I know, me, you want war. Dice are ready for the war. Yeah, whatever, like, why worry? Now me. Mudia, Mudia. Hey, Mudia. Hey, Alala. Hey, Mudia. Jump again. Jump again. Mudia, Mudia. Okay. Mudia. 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 Hey, Okwete. Okwete. Fire. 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 I'll finish you. Fire! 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 Dọmọ. Wa tọ kpẹre. Ẹ wẹ ne I vbe sẹ edian. Iyo ne uwẹ wa zẹ nii na, ọvbokhan ne ọ zẹ ẹkpẹti, ọ ma zẹ ọkhọ. Ọ khẹke ne uwẹ wẹ ibiẹka ya nẹ vbene iwẹn. Ya na i miẹn wẹ emwi gba ke, ẹ ne iwẹn na kpa vbe owa, u ya sẹ evba. Ibiẹka nẹ vbene iwẹn. Ẹ, okay, baba. U ya vbe mwẹ. Dọmọ. Ko yọ. Ẹ, na wẹ, I ma rẹn dẹ uye mwẹ taba vbe owa. I wa ghẹ na wẹ, na wẹ, ne vbe a rhie taba gu ẹsẹ. Ọ ye ne ọ vbe kpẹre. Ẹ ghi rrọọ. Ne ọ kẹ mẹ wa bọn mwẹ vbe agoban. I bọn mwẹ nẹ, I na wẹ, ne iran te do a ghi ya sẹ, I ghe dia, ghe dia. Wa miẹn, yọ na wa di taba. I na ya. Dọmọ. Di ya di taba. A ma rre nẹ, wa wọn ẹvbo ni, irẹn ghe ọnii ọ rhie oghọghọ nuẹn. I na ya. Mi a si ọna fo ọkpọkpa. Eri ma wẹ baba, eri ma wẹ. Obọ wẹ ghẹ gbuẹ. Isẹ. Ne ukhu khian tua khuẹ egbe, ne ọ khuẹ khian bọ ẹre ghi vba wẹ. Isẹ o. Ọvbokhan ne ọ si ọna nian, ọ na hẹ wẹ baba gha di taba. Emwi a gha lọghọ na hẹ yọ a. Ovbi mwẹ, ghẹ, emwi kemwi ne u rhie akhọn yi tua khọn mobọ yan kẹga. Isẹ. Uwẹ ẹse, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse. Afianma ẹdẹrẹ na. Uwẹ ẹse, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse. Uwẹ ẹse. Rhunmwuda vbene uwẹ wa ye, erha imẹ ru khin. Ẹ khin. U ya mẹ gbe vbe ovbi ẹghẹ kherhe na. Mẹ ma te ha wẹ, wẹ a sẹtin a gbinna egbinna, egbe gbinna na mẹ. Ivọ via imiẹn yi. U ya mẹ gbe baba. Oyin ya fẹ ne ubu, ọ de yọ. Vbene u ya deba mwẹ. Evba ni nọ vbe mwẹ. Mẹ khian rhie ẹghẹ. Han? A wẹ ne ọ wan rre owa. Ẹyẹn rre okpo. Ẹ ne ọ wan ya lovbiẹ. Awa. Ọ lọghọ. Ẹmi ovbe. Ra sirra ẹre, egbe wa gha biẹ vbe rri. Han? Uwa ne u mẹ. Wẹ, ọ ghi ma, ọ ghi khọ, vbene ọ ghi dee o, vbene ọ ghi khuẹrhẹ sẹ o, vbene ọ ghi wegbe sẹ, a do kha wẹ, ọ miẹn iwu rre agbọn. Han? Eyẹ, vbe mwẹ yẹ, ne igbo biẹ ẹre, ọ wẹ iran do rhie ukhu. I ma vbe miẹn egbọ na dẹ, I ma miẹn egbọ na dẹ. Ko wa. Ọ mwẹ na wa ya rẹn. Ko wa ko dẹ, ya sẹ ugbe koko ni vbe, vbene ọ di gba sẹ ni. Ọ wẹ iran do rhie ukhu. Ejẹ. Ejẹ. Ọ lọghọ. Ọ lọghọ ekhuọkhuọ, ọ lọghọ ẹbẹtẹ, ya sẹ egbe uyẹnghẹn ne ovbi yẹ. Ya iru ẹsẹrriọ ne ọ wu ma ve mẹ nọ, ọ ya ghẹ yi ne ovbi yẹ, ne ọ gha si ẹre yọ a khe. Ọ i miẹn vbene obọ dọ ni, ọ rẹn ghe mẹ ghẹ lẹghẹlẹghẹ ọ kẹre. Okpia khin baba, mẹ ya ruẹ yi. Italẹ mwẹ rrọọ, iru ẹre yeke. Wa mẹ ghe, ya ruẹ emwi nẹ. Ẹ ma nene ẹgbẹ. Mẹ rhie ugbo, mẹ rhie ogo. Vbe egbe ivin ma fo ne agbọn mwẹ rọ, I ra si kan sukpẹ vbe egbe ẹre. Iran vbe ya ru irẹn sẹrriọ, ọ gha rran o, ọ te mudia ẹkẹ ne a na la ẹmọtẹ ẹvbo na, ẹghẹ ne iran ya sue eni ẹvbo na, ọ i van obọ. Ọ lẹ. Ovbi igbo. Igbo, uyanmiri. Wo, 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 wo. Igbo vbe mẹ gbo uyanmiri. Iye biẹ amulẹ. Wa do si mi. Nọ gbogbo ria go. Talẹ mwẹ rọ vbe mwẹ. Ọmọ nọ nia. Sẹ hia. Ọ miẹn iwu ye rre agbọn, eye, ọ wẹ iran do mu owa, iran do rhie ugbe koko vbe ya fẹ vbe ukhu. I ma miẹn egbọ na dẹ. I ma miẹn egbọ na dẹ. A wẹ ghe uke ugbẹn so wẹ erriọ dee, erriọ ma dee nian. U do gbe ọkọn yọ ghẹ. Egbe wọ. Kigho, kigho ne ọvbokhan ni khuọnrẹn ne ọ rẹn obọ ghi ya mobọ khuẹn ni ye. Ọ fi eghe. Ovbi igbo. Gbo, gbo ni uwẹ yamiri. Danmwehọ, ẹ gba. Iru ẹre yeke. Iru ẹre yeke. Wẹ a dia ghe. Ẹ ma hia, ẹ ma hia, ẹ ma nene ẹgbẹ. Wẹ kodu rre. Wẹ sẹ baba, baba, igbọ na, igbọ na, a gha viọ ẹre. A gha viọ igbọ na, igbọ na. Iya, ẹ nọ gbẹnẹ wọrọ rhie ne wọrọ. Emwi ya gha ima nẹ ban. Mẹ do khama uwẹ wẹ, uwẹ ne ugbe koko ni ye, wa khin gha rhie gie baba ya di taba. A fian ye fa. A fian ye fa, baba. Bẹẹ si egbe, bẹẹ si egbe. Ẹmwẹ ukhunmwu de kan. Ghẹ ovbi wa tie ighẹ Obi. Wẹ wẹ ẹmwẹ ukhunmwu na ghẹ ọghe ni. A wẹ ghi nọ. Ẹhẹn, I na wẹ ni bu ra dee, wẹ wẹ ne iran tọ ẹre, ọ so. Ọni fua. A kere okhuo na biẹ na wẹ na rhie ẹkun dẹ. Davbe yọ tẹ mwẹ, emwi ọkpa ni wa khama ruẹ. Ọ wẹ ne ọ tẹ mwẹ, ọ gha mu ẹmwẹ na ta. Wa khian tọ na. Ọnọ na vbe khuẹ. Ẹ zẹdẹ guan yọ, mẹ tobọ mwẹ gha tama ẹn. Do khama uwẹ o. Ohọn na, emwi ne imẹ ru ne imẹ kọ ye uwẹ orhiọn, wẹ gha gha isi iko vba, iko ni vbe khuẹ, wẹ wa zẹ egbe ni tobọ mwẹ gu iran guan. A wẹ na ghẹ vbene ọ khẹke ne ọ ye nian, wa ya ghọ vbe okhan ni nian, ẹmwata gele nọ, ne ọ khẹke na fian emwi ne ya na erha ehe ọkọ. Sokpan ọkpa nọ, emwi vbene ọ khian ba sẹ ne ejẹ do gha gu ọmọ iwu sinmwi ukhu. Ọ rre vbe sinmwi erha nian, ọ gha vbe ovbi Ẹdo nian, ọkpa ma ya khin. Wẹ i ye ovbi Ẹdo ne ọ ma, wa ya mu ukpa mu uwu erhẹn, ọ na bẹghe emwi ne I ta na. Igbo! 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 A wẹ ne iran ghe ya rhan mwẹ Igbo. Ọyamiri. Uwẹse, uwẹse. Iran ni zẹ ebe wẹ two heads are better than one. Ẹmwẹ ne u ta na, I ka bọ gele ya dẹghe. Ọyamiri na keke ovbi Igbo na, a gha rhie ẹghẹ nẹ. A na wẹ ne a rhie ẹghẹ nẹ, so egbe ukhu ne ọ si ima obọ vbe ọghe erha ima, te ọ gu ima si mwẹ. Ọ wa họn nẹ wẹ, ovbi ọviasu na hin otọ na, ọviasu yọ yan wẹ ọghe erha irẹn ghi nọ. Ivbi Igbo si mwẹ otọ gbe vbe odẹ, ẹvbo iran vbe odọ. Ẹbo, iran ya yan ẹbo, vbene ọvbokhan ni sẹ na. Wẹ, u ghẹ ọvbokhan, wẹ ẹbo ne ọ gha gu ẹvba, a be erha mwẹ lẹ, a khuẹ. Ayi, ẹdọ akha na, ayi wo e. Ọtẹn mwẹ gualọ emwi rhie rre ne u dia ya sa. Nene a i sobọ yọ. Erriọ nọ, ọ wẹ, a lala mọ ọkhọ kpẹgbe na zẹ owẹ na dede. Wẹ vbe obi na. Ọ wẹ mẹ kuku na, Ye, ọ vbe miẹn ọkpa ni, ọ ni khama vbe obi na. Ọrọre vbe iye Ẹdo, a wa ẹre ne ọba, a wa ẹre ne Ẹdo. Wẹ kọmwa kọmwa, ẹmwẹ vbene u khian mu ẹsẹ ne ọ gbe evbare kuan. Vbene a wa ẹre ne ọba, vbene a wa ẹre ne Ẹdo, erha ima ne ẹgbẹ, ẹgbẹ ima, erha ima wa ẹre nẹ. U kherhe egbe ne ọ do si ẹtin vbe oyanmwa la ẹgbẹ na. Ohọn na nian, ye u gua bẹ ẹwaẹn vbe vberriọ, vbe vberriọ. Ọtẹn mwẹ ko yo. U mwẹ emwi ne uwa ta? Ta ne a ta. I mwẹ emwi ne a ta. Rhunmwuda ọghomwẹ ọsọn ne iran vbe ọtẹn. Emwi ibiẹka na, a khian ye obọ a gbe udu ba, vbene ubọ wa ye obọ gbe udu. Ọ mwẹ vbene a ta emwi ibiẹka ẹre. Abọ mu a. Ivbabọ la wẹ gbe a. Ẹ fun mẹ ta. Ivbabọ la wẹ gbe a. Zẹ egbe nẹ ne u gie ẹgbọn. Ẹ vbene ẹgbọn dẹ rhie akalo a. Ẹ vbe yẹn ta vbe unu na. Ọvbokhan kherhe ne ọvbokhan kherhe, ọ na gbe ku ye ẹvbo, ọ wo rua ogba ua. Wẹ sẹ ne ọvbokhan kherhe na, ne irẹn na rhie ekẹn vbe adesẹ ne ọ ya tue erha kada. Ọ ma, eku ne uwa wọ gbe ye ẹvbo ni. Wọ gbe evbare kua. Emwi ọ si emwi. Emwi ẹ ọ si emwi. Mẹ vbe họn wẹ emwa eso na gbọgọ. Iran san usa ne vbe ẹguato ni fi mu. Emwa eso gbọgọ, iran san usa ne vbe na ghe ẹguato ni fi mu. Mẹ vbe họn vberriọ, a i guan yọ ni. Wa ga miẹn otọ ẹmwẹ na. Ọ ma wa khian ru. De iwẹ ni khama wẹ. Ọtẹn mwẹ. A ke wẹ gbe tẹ ẹmwẹ na fo. Wa wẹ gbe guan ba. Wa wẹ gbe guan. Ọtẹn mwẹ ọni ma. Ọsẹ. I guan, I guan. Obinna. Ọna ẹ na si tan gbe. Wa na ni je ike na, ọ khẹke wa khama ẹvbo wa wẹ uyinmwẹ ne ọ yin ẹ ma. Ọ khẹke ne uwa khama ẹvbo uyinmwẹ ne ọ yin ẹ ma. Rhunmwuda ọna, a gha wa wo otọ vbe ẹvbo na, ta zọ ẹre. A wa zọ ẹre. Vbene okhuo ghe eva, wa gbe uwọnmwẹ kua. Evbare ke evbare ta zọ ẹre. Ẹzasọn te ima wa vbe ẹgbẹ na. Ọnii wẹ miẹn, ẹ tọ gua tama ghẹ, na agbọn fi na. Vbe ma gbọgọ. Avbe odọ ma kpa na gbe iye, no ya gbe ọmọ ni wa gbe iye ọma guan. Ọmọ ya ro. Ọmọ ghi de, ọmọ gbe iye evbare ni ye khian le ekhọe kua, ọ na guan. Lare, Obinna, ku wẹ ke ne ọ yu ẹke. Iran suẹ ẹse. Gu mwẹ khama wẹ, Obinna, u mu egbe vbe ẹgbẹ na, ẹmwẹ ne ọ rhie nẹ, ọ ga yọn vbe egbe ọkhọe. A wẹ na gbe ẹwe rhunmwuda emwi ne ọ sunu. Ẹo, a gbe ẹwe, evbare ne ọ gbe kua ni, ọ i le evbare ni ima ne egbe hia fẹfẹfẹ. Ọ wa le evbare, ọ i gba ma bọ ma gha hia ma i da. Ọ sẹ ima sẹ. Ọmwa mwẹ gbe uwẹ a? Iran i ta emwi ne ọ khuẹn iran. But iran ta vbe unu na. Wẹ, lare, emwi ọnii khama wẹ. Ẹdo a gie ovbi obo re, a ma wẹ ne a nẹ ye wẹ. Da na miẹn wẹ egbe ma rre erha, erha na gie ọre diko. Vbene ima ghi ta, ọ khẹke ne u ya khama erha. Wa werriegbe guan pẹn ba. Iye vbe su ihe wẹ. A wẹ te nẹ Ọkagbẹ. Baba, baba. Epa, wa dọmọ. Epa, wa wẹ ẹse. See, Epa, like this, like that, assassin dey oppress me. Epa, you understand, dey oppress me. Epa, as e be so, I no go pay chakam, 1 naira chakam, I no dey pay. But na dey oppress me. Na dey oppress me. See, we be one family o. I be Odesu pikin. Odesu pikin na I be. Epa, Epa, wẹ gui o, wa dọmọ, but like this, Epa, chakam, I no get for inside. Epa, wa bẹ. Chaka nọ ya mu efiẹ. Chaka nọ mu efiẹ ti. Chaka. Chaka, ẹgbẹ ọvia, ọvia wẹ. Chaka. Ye mẹ nọ ye. Iye ete. Jọjọ ju la mi jẹ mọ, ẹmọ mọ. Epa, wa tọ mẹ. Wa dia guan, wa yan, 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 wẹ, uru wẹ, ọ ghi mọ, ọ ghi mọ. De te ima mudia ba nian, ọ ghi gbona, te emwi ne ọ rrọọ. De gọrọ, ọ wẹ irẹn gua. Ọ wẹ irẹn gua. Wẹ ni na. Gba ifana. Gua. A ke wẹrẹ gbe ju. Mẹ nọ Ọkagbẹ. Ẹ i mọ kẹkẹ nọ te emwi ne ọ sunu. Ẹ mọ mọ kẹkẹ. Ne wa sẹ, ọ wa sẹ. Ẹ na bọ ẹ sẹ, sẹ, ne na guọghọ yọ. Wa hiẹ kẹkẹ mu wẹ dia, te a te sẹ emwi kherhe wa tota lọ. Wo ni ya ta mẹ ra vbe sunu na. Na so very sad. Do ma tota ba, da do ni ya yin obi gbogbo. Ọ ba ko yo. Wa egbe mu je ba je. Kobọ kobọ ne ọ rhirhi tobọ ọmọ na wẹ ne irẹn gbe. Obọ ni werriegbe ghi yin. Baba, uwẹ ko Baba. Ovbi Igbo wẹ chaka. Kẹkẹ ne uwa na miẹn ovbi Igbo. Ovbi Igbo wẹ chaka. Baba. E chaka ne ovbi Igbo. E chaka ni nọ ta. Ka mẹ ovbi Igbo wu unu ne ọ tie chaka ni, ọ ya wọn gbotọ. E chaka. Baba ni. Wẹ si egbe ghi ma ya ma gbe na nu ẹnẹ. Erriọ wa ya yin. Ọ ma na je, ọna ma ke sa ki ma o. Ẹ, ni ọkpa ni ọ ni khama wẹ. A suẹn ne ọ viọ asu yi nu, ma tobọ ima, ma rẹn ọmwa ne ọ viọ asu yi. Ẹ tu si egbe si mwẹ. Erriọ wẹ ima vbe owa. Una si egbe. Uyi ni irẹn vbe ma, ọ rhie ma wẹ erhe wa ye. Ija. Erriọ, erriọ mẹ vbe owa. Erhe ma gha ima vbe na ọ ni ye vbe odugbo. Wẹ a biẹ. Ẹhun ovbe gue, ọ gbia vbe. Ọ ghi a gbuẹ. Mẹ a do sẹ owa. Wẹ ne ọ khian, wẹ ne ọ khian. Wẹ a vbe sẹ owẹ obọ. Dẹ, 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 ma sẹ obọ. Ẹ chaka ne ọ khian vbe gbe uwẹ ẹghọ. Jago, oko jẹ ya do wa. Ọtẹn ima na khian ọna vbọ. Anọ, wẹ ma ya kiri rẹ do ma. Ziegbe. Wa hera di ni. Ne ọ wa keke kpa na, ne ọ ra bi nọ bi ra na. Una hera di ni. Agbọn mwẹ mẹ yin. Okay. Erriọ, ẹ gbe itu, ẹ gbe unu mwẹ si ọmwa. Okay. Ọdọmọ. Ẹ wọ mu erha hin vbe. Mọ rre ovbi uwa. Ẹ o. Vbe imẹ, ma jaje ọsuọ. Ẹ o, gie iran te nọ rhian. Ivbi ne uwa ziengbe khian na, wa ziengbe. Ma de ne iran vbene oguefa de, de no. Iziegbe, ọ guru gie ya rhie okhuo ne ọ miẹn ọmwa. Ọni, ọwọ wẹ chaka. Gue, ẹ chaka ọ khian gue. Ẹ o. Ẹ chaka ọ khian gue. Gue. The way you take lock the door, be like say na your own. With passion, you just dey lock am, kpra, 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 like say na your own. Na me, I tell you make you lock this door like this. You know what? Wetin dey worry you? You dey craze. Me dey craze? Yeah, you dey craze. Come, make I just talk to you. You know say we don dey fight this fight dey come. I just dey use cool mind. That small fight wey we fight that day, na cool mind be that one o. Oga, if you say last card, I swear I go check up. If you say last card, I go check up. See, as I dey here so, I no get joy for anybody. See, I ready to kill, eh? I go steal, I go destroy for your matter. This property, my property. Wey you take dey say maybe you wan come use am take follow me dey do kirikiri so. See, I swear to God, one go go down. You understand me so? One go go down. This property wey you take dey play so, mostly the cocoa. I know say that one still dey your eye. The cocoa farm, that one dey your eye. This house, e dey your eye. See, I swear to God, if I no kill you, eh, me I know wetin cause am. Wetin dey worry you? You just come from Anambra, come dey swore for here. You get problem, eh? I no blame you. Person wey I blame na your mama wey Ogun go kill for your eye. Na Ogun na e go kill your mama for me. If no be your mama wey go seduce my brother, eh? Wey go give am belle, come born you from nowhere. I believe say by this kind time you for no dey life. You understand? Leave this land o. Leave this my house o. Leave my property o. You know why I no get you since? Because you no get sense, you be big fool. I no get sense, I be big fool. You be big fool. And empty vessels na dem dey make noise pass. See, you dey talk trash. For this Egbe, eh? For this Egbe, guy, you be tata, you be small pikin. For this Egbe? You be small pikin. So, to dey follow you dey talk, I dey waste my time because I get things to run with people. You understand? No be you come here, come dey open mouth, dey talk rubbish, dey talk nonsense. Na Ogun go kill you. Na go kill you. See me, I tell you something. Kill your generation. Kill your mother. Amadioha. Na go finish you. Ozigbo. See, for this Egbe, eh, you be small pikin. In Akwara, in case you no know. See, ma tell you wetin you no know, eh. Shey get the surname? Oviasuyi, Oviasuyi. Abi? My guy, relax o. Calm down. Na last last we know how e be pass. Eh? Amena funa. Oviasuyi. Ogun gha gbuẹ. Ọ gbuẹ. Ovia gha gbuẹ. Ọ gbuẹ. If you want me use Amadioha and Ovia, we will see which one eh not to say. I'm not to say. Me ata ma wo Ovia, Ovia, Ovia. My guy, calm down. Wa gbe, wa gbe. Calm down. Yeah, we ma mu egbe. Ovia gbe. Ovia gbe ma. Ovia gbe ma mu egbe. Ovia manager na. Ogun gha gbuẹ ya ma o. Imagine that we never curse now, you dey swear Amadioha. Meaning you are from Igbo land. What, you are not my own brother. Eh? I be to tell you, we Benin and Igbo, they didn't have one way your kpakugbe. Okay, my gonna, Amadioha. Me na wo Ovia gha gbuẹ. Ina wo no kunu ru ni gbe, ọ gha gbuẹ. Me ni tell you here, ya bata gbese. As you say, you no remove your hand for this prop. For my property, you no wan remove your hand. I have Egbe. You understand me so? I have Egbe. From now, I don change your name. We no dey answer the same surname again. You dey answer Amadioha Suji, me na Ahweni Oviasuyi. Yes. I have Egbe. I have Egbe. Me and you for this place. We still go first die. Either me die or you die. But I know say die must involve. For me to leave this land for you, one go go. Sell last card, I go check up. Oh. Ẹhẹn. Lare o, akpọn sa ba wa miẹn wan. A o, Ẹdo wẹ a gu ọmọ guan ẹbọ, ọgbẹ. A deghẹ favour, de ẹmwẹ wan. Wẹ ne ima fi do, ọ ma khẹke ne uwẹ vbe a mwẹ wan. Ne uwa ya guan ẹmwata ibiẹka na. A? Ọ ma khẹke ne uwẹ vbe a mwẹ wan. Ọ na de rre favour ẹmwẹ wan. Ọ ma khẹke ne uwẹ vbe a mwẹ wan, ne u ya guan ẹmwẹ ibiẹka na. Ọ sẹ iran gbele egbe ua nẹ, ọ wa khian na rẹn wẹ enu wan, ẹ wa khian family na. A? A guan na, ọna u kẹ. Ma guan. Ogbe mwẹ ma dẹ ghi mẹ ya tutu. Mẹ ọ ye, ẹhẹn, akpọnmwẹ Osa ghi miẹn. Ogbe uwẹ mwẹ emwi mẹ vbe ẹko a? Uwẹ ha mwẹ emwi mẹ vbe ẹko a, ọ nu biẹ ọe. Wa ghe. Ẹ na wẹ ẹ a. Ao, ẹ na wa rẹn, ne uwa na wulu, ne uwa na khian ọmwa obọ ghi iyeke miẹn emwi ne ọ ghẹ. Gba vbe rre favour, ne uwa na khian ọmwa obọ ghi iyeke miẹn emwi ne ọ ghẹ. Ẹ na wẹ ghi mẹ mwẹ uwa vbe ẹko a? A? Uwẹ mẹ je uwa ne ọ rhie oko dẹ a? Ne uwa gba rẹn ta wẹ ọ ghẹ na khin. Wẹ khian obọ ghi iyeke miẹn ẹre. Ẹ na wẹ ghi mẹ mu uwa ye ẹko ra? Ẹgbẹe Oviasuyi, ọna uwa. Ọ keghi ka bọ di mẹ, eke ne a na miẹn uwẹ ne ugbẹn ne ọ kpe ye ẹgbẹe na. Ukpọnukpọn na ne erhan dee, a bi ne ẹbiẹ na wẹ irẹn mu ẹn gbe otọ. Ọni mẹ. Ọni mẹ. Wa gbe ọvo mwẹ. Wa gha gbe ọvo mwẹ gie mwẹ swag. Wa gbe ọvo mwẹ. Ẹi gha dẹrẹ nọ, ere ọnii khama ruẹ. Ọnọna, ọ na gha ugbokpa. Ugbokpa vbe ọ gha ta, ẹdẹ ne ọ tie ye a ya miẹn. Ẹdẹ ne uwa wẹ egbe miẹn mwẹ. Wẹ Werriegbe miẹn mwẹ vbe ne ọ tuẹ ne ọ ma na gu ẹtuẹ vbe okhu ne ọ ma do ma tuẹ mwẹ. Ẹdẹrriọ, ẹ i yan ya tuẹ, ojú àgbọn gba yi. Ọni mẹ, Jesus! Jesus! Ọni mẹ! Ọni mẹ! Jesus! Ọni mẹ! Ọni mẹ! Ghe ne u gbe nian! Ghe gbe mẹ nian! Gbe mẹ! Gbe mẹ! Gbe mẹ! Wa mẹ mwẹ gbe, gbe mẹ! Gbe mẹ nian! Gbe mẹ! Obvious. Ao, gbe fi mẹ ni! Fi mẹ ni, fi mẹ ni! Gbe fi mẹ ni nian! Ogbẹ. Ne u ghe ne emwi gha khẹ wẹ, fi mẹ ni! Ogbẹ. U ghe mẹ nian! Ogbẹ. Ọni mẹ! Ẹgobọ, ẹgobọ, ẹgobọ! Mẹ! Mẹ! Gbe mẹ! Gbe mẹ! Ya mi mẹ gbe. Ogbọ wa wẹ na. Ya mi mẹ gbe. Ya mi mẹ gbe. Ya mi mẹ gbe. Emwi ọkpa vbe a khama wẹ ọgbẹ. Ike ra wa. U la bọ na. Inu ma na wẹ rre yo. I gha mu ọghe nene egbe wẹ ni gbe, gbe fia ọ werriẹ do ghe wẹ. Wa miẹn wẹ, ẹyan wẹ, ọbọkpa wẹ. Ọni mẹ. Oh! Ọ wẹ amẹ gha vẹn kie unu, wẹ okhuo ọ ghi tu. Ọtẹn mwẹ o, u ghe vbe owa ima vba, wẹ tobọ uwẹ khian sẹtin kha wẹ u ma rẹn emwi ne ọ sunu vbe owa evba. Kakabọ, I wa rẹn emwi ne ọ sunu. Owa le owa. Ọ da mwẹ ẹghẹ na khọ. Eo! Agbọn live in the town of Lagoon. Eo! Mẹ ghi rre Lagoon, I ke Lagoon rre nẹ, I rre owa erha mwẹ. Ebo na nọ ne ọ ma ma, vbe ovbi Igbo ne ọ ma ma ni. Imagine wa ke otọ ẹgbo kpa, ne iye wa biẹ fua vbe ọvbehe vbe odọ. Ọ na wa mu iran dee wẹ erha, ọtẹn mwẹ ọ biẹ. Ọtẹn mwẹ ni, ọmọ mẹ ẹre nọ. Vbene ima wu yan, I tie erha mwẹ. A i kevbe miẹn wẹ rẹn vbe kpa vbe ẹdẹrriọ. Ne ọ wa ya wu, ebo ẹre ne a ru ẹre vbe rre emwi ọvbehe, a wa wa ro ghan ghan ghan, ẹ ya ro miẹn owa, ẹ ya ro miẹn ukhu, ẹ ya ro miẹn ugbekoko. Ọ wa wa ro ghan ghan ghan, ọ wa rhie ma wẹ otọ ẹgbo vbe odọ iran na tama ẹn wẹ ne ọ do họn iyobọ mu kẹka vbe Ẹdo mwa. Ma ta na, vbene a vbe la erhunmwu ne ivbi Ẹdo iran khian kpa rrie ẹvbo ebo wẹ ya gbe ebo miẹn okọ. Erriọ wa vbe la erhunmwu rhunmwuda ni igho ovbi Igbo ni ne ọ dee, ne ọ do gbe mwẹ miẹn emwi ne ọ kẹke mwẹ. Ẹ na wẹ ne iran dee, rhunmwuda wẹ tobọ uwẹ, ovbi ọka ẹgbẹ u khin. Ẹmwẹ ọkpa rrọọ ne u tama baba ne ẹ ya ru emwi, kevbe wẹ gbẹn so, wẹ tobọ uwẹ vbe, baba vbe gie uwẹ, ẹdẹ ne ọ ma egbe ma sa sa ẹse ra, ọ ma miẹn obọ ya rre, ọ gie wẹ, ọ wẹ ne u gha dee, ne u ya represent irẹn vbe ikẹgbẹ. U zẹdẹ a rre, u do mu akpa ẹre yọ. Ne a i je na nian mẹ, unu la wu, unu tama baba wẹ, ne a khu ovbi Igbo ni roro a. Ne a mu emwi ne ọ kẹke mwẹ, ne a mu mẹ rhunmwuda owa ni, ọ wu mwẹ nọ, a gu mwẹ sinmwi ọnrẹn. Egbe wẹ mẹ. Ugbẹn fo nẹ. Tell us. Osa wẹ sẹ wẹ, eha ne ọ do, ọ ghi rra mwẹ ẹ i khin. Wa họn ni. Mẹ a nọ wẹ ọta kpao, ẹghẹ ne erha uwẹ ya wu. Nene erha ovbi Ugbo na. Ọ ma wẹ emwi ne ọ khẹke a, ọ ma wẹ bẹrriẹ a. Ọnii ọtẹn mwẹ ne ọ diọn. Ọ wẹ bẹrriẹ. Wa i wa de unu hẹn wu ba nana. Sẹsẹ ovbi ẹre ru emwi ne ọ khẹke. So emwi ne ọ khẹke ovbi Igbo ne ovbi ẹre, a vbe viọ nẹ nian. Ma rẹn wẹ erha ẹre, ọ wa he ka obọ, ọ ru emwi ne ọ kẹke na ru ne erha ọmwa. Ọtẹn mwẹ ne ọ diọn ni ru nẹ, ne erha ima. Sokpan, u sẹtin wa, I wa rhan mwẹ eva wa, a wa do mu rhunmwuda erha ẹre nẹ nian, a do mu owa, a mu ne ovbi Igbo. Ovbi Igbo. Erha ni ọtẹn nọ dee. Emwi ne ọ khẹke ne ọ sẹ obọ, ọ sẹ vbe obọ. Vbe a i mu ukhu, agba, ọ kpa vbe obọ ọmiwu, ọ rrie obọ jẹ. Wẹ mẹ gbọ ni dẹ. I gu wẹ guan, owa, a wu si a re. Vbene u ma na rhan obọ ye owa ni rre, u wu fua vbe ye ẹdẹ kan. Wẹ lọ wẹ, wẹ ye si Morocco a? Dẹdẹ wẹ Morocco gbua. Mẹ khọ ọmwa ne ọ si gban. Eh? Mẹ wẹ ọmwa agbọn, wa vbe khin. Uwa kpa owa wẹ rre, u do gu mwẹ a do tama mwẹ wẹ ne ikhuo vbe Igbo kua. Ẹ vbene uwa ọmwa agbọn, ẹ iran ọmwa agbọn. Vbene iran tama wẹ, vbene baba Ọkaegbe tama wẹ sẹ, ẹ i si Morocco, ẹ si Morocco. Morocco wa rre sẹtin mu wẹ rria. I na kpa, I na rhie owa erha mwẹ ka, I na rhie oye mwẹ lele. I do gu wẹ guan zẹ vbe gaga mẹ, kine otọ yun wẹ, kine otọ yun. Ẹ wẹ ma gbọn ladian vbe unu wẹ. Wa vbe ghe feeling vbene u vbe gu mwẹ guan sẹ, zẹ vbe ga ma. Rhunmwuda egbọ ni sẹtin sunu da wẹ, I ma ghẹ uzuọ a nẹ vbe arria na. Morocco gha gbuẹ, ọ gha gbuẹ, ọ gha gbuẹ, ọ gha gbuẹ. Vbe ọ die, ọ zuọ. Ẹ ghi vbe, ọ ghi ko vbe kha na, ọ ghi, ukhu na gha vbe ta na. Si obọ vbe, wẹ no gua ni nu, ẹ ya ju khiọ ẹre, ẹ ya ju khiọ ẹre, ẹ ka guan ẹn. I te vbene a tama wẹ nẹ, e ya tama erha mwẹ, ẹ ma tama ọre mwẹ, mẹ a tama erha mwẹ. Owa ni ẹsu obọ, a mu ne ovbi wẹ. Ẹghẹ na na, igho emwi, na na wẹ bẹrẹ ra. Ma fẹfẹ gha rre evba, emwi kemwi kemwi ne iran rhirhi wẹ ne ọ ru, ọ wẹ ya fẹfẹ. Ọ sẹ otọ na, ọ sẹ owa ne ovbi erha do mu na na, wa gu ẹgbin na ye owa, ne ugbẹn ọvba agbọn, na lele imian mu wẹ ye Ezekiel, de na wẹ ra ye erhunmwu ọkpa wọ owa.